Í kafla 16.4 hefur við að nota sundurlitið setninguna. Það divergens teorem eða gauss teorem. Og til að reikna út flæði vigursviðsins sem gefið hér, það hefur hnitaföllin x mínus 2 í og 4 setur út yfirborð kúlu með miðju 0,0 og radius a. Og flæði, við sjáum það fyrr, flæði er skilgreint almennt út yfirborð. Þá höfum við vigursvið út stefnu normal sem er á einhverjum örsmæðarfleti. Þetta oft skrifað svona einfeldi þá við ds, þar sem að ds er þá normal eða vigur, skulum við segja. Ds er þá vigur, vildi ég segja. Og hér er yfirborðið lokað, sem þýðir að við getum notað setningu Gauss og heilda þá yfir ekki S heldur rúmmálið. Við notum D hér eins og bókin gerir og tökum þá divergensin af vigurgilda fallinu og heldur þá maður til rúmmáls örsmæðar kúlu. Nú við kunnum að smíða kúlunit ef við þurfum að því að halda, en hér verður þetta einfalt því að við reiknum bara fyrst divergensin af f og það er þá, já, þá deildum við fyrsta hnitafallið með tillit til x og svo annan hnitafall með tilliti til y og svo þriðja hnitafallið með tilliti til z og fáum, sjá, fáum 1, mínus 2 og 4. 1 plus mínus 2 plus 4, en þetta eru 3. Svo leiðis að við fáum að þetta einfaldast, sem sagt, flæðið út kúluna x í öðru plus yfirborð hennar, segi plus x í öðru plus uslun í öðru plus z í öðru. Hérna fáum við skilina sinnum f ds er þá ekkert annað, nú getið sett 3 hér inn í staðið fyrir þessa stærð hér. Hann hefði þá 3 svo sinnum 3 við heildið yfir rúmmálkúlunar x í öðru plus upsilon í öðru plus z í öðru. Nú höfum við allt inn mengi líka divaf, en þetta er ekki þannig heldur en 3 svo sinnum rúmmálkúlu með radíusa. Þetta er 3 svo sinnum 4 pi sinnum a í þriðja á móti 3 eða 4 pi a í þriðja. Þannig að hér var gott að geta notað setningu Gauss eða sundurleiti setninguna. Og